pais saib niam tais thiab yawm txiv nkawd na. Hnub no yog Friday na, pais saib niam tais thiab yawm txiv nkawd, kev mas zoo kawg kiag. Txoj kev no mas taug mus taug los puag thaum lawv nyuam qhuav pib cog cov pob kws, pob kws me me xwb twb tuaj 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 mus mus los los pob kws ua ntxhuav tas li os. Lawv twb ntais muag tom tab laj tej. Kev mas zoo tiag tiag. Khiav 65 na, kev nkhaus. Tom ntej no ces pom lawv cov pob kws cov taum lawm na. Lawv cov pob kws mas ntau tas tas. Sab pem sab nrad los yeej ntau tas tas li thiab na. Cov ntsuab vog no yog zaub nyuj na. Ntsuab vog ib thaj ntau no yog zaub nyuj na. Cov zaub nyuj tom ntej no mas muaj zaub nyuj, muaj taum, muaj pob kws na. Cov nram no pob kws ploj ntais rau puag tim npoo ntuj xwb. Pob kws mas lawv cog rau ob sab kev no mas ntau tiag tiag na. Sab nej pom ntsuab ntsuab pem no cov no yog taum na, taum pauv na. Cov no yog taum pauv na, laim pem ntxias no xwb, taum pauv thiab pob kws. Cov no yog pob kws na. Cov no lawv cog tom qab tsis tau zoo heev. Tiaj tas tas, lub ntsuab xiab no ploj ntais rau pog tid ces zaub nyuj nkaus xwb na. Lawv cog zaub nyuj mas ntau tiag tiag. Kev mas tu heev lauj. Tom ntej tod na, qhov no tsis tau muaj pob kws na. Qhov no tsaib no lawv ua tsis zoo ces lawv tsis ua lawm. Tom qhov cov hav ntoo ploj ntais tod sab tod mas pob kws lauj, taum pauv lauj, mas thiaj ntau na. Ntev lawm tsis tau los tso hauv YouTube lawm, rov qab thaij dua na. Hnub no wb tuaj lig twb yog 10 moos 30 lawm, tsis muaj tsheb khiav, tuaj lig tsis muaj na. Cov nej pom dub vog pog tim no ces yog taum xwb na. Dub vog puag tim no ces yog taum xwb na. Taum mas zoo tiag tiag, doog dub ciab xwb. Lawv rho tsheb ua xwb na. Rho tsheb tua tshuaj xwb mas lawv ua laib ntau tiag tiag lauj. Cov pob kws no, cov tom qab tsis tau txhawv na cov no. Cov no doog dub ciab no xwb na, cov no ces taum no na. Doog dub ciab no ploj ntais rau pog tim cov tsev siab siab. Cov siab siab tim no yog lawv ua los ncu pob kws, ncu pob kws thiab ncu taum kom taum qhuav na, xob lwj na. Meskas nyiam nyob cov tsev raws kev loj no, highway no na. Nyob raws kev loj no mas tsheb khiav khiav nrov nrov ces yus tsis tshua zoo pw na. Ub, khub no mas loj thiab txhawv tas lawm. Ploj ntais rau qhov no ces yog cov raws kev na, tab sis qhov no ploj ntais rau puag tod mas ntau tshaj plaws. Koog ntau tshaj plaws ces koog no na. Cov qis tom no ces yog taum pauv, cov siab zog tom no ces yog pob kws. Ntau tiag tiag. Ploj ntais rau puag tid sab nram no ib yam na. Taum pauv ces ploj ntais rau pog tim npoo ntuj, puas pom huab tid xwb ntag na. Cov no ces loj npaum no li na. Loj kawg nkaus, siab kawg nkaus na, siab tshaj yus na. Cov no ces ib ob hnub no xwb ces lawv coj tsheb tuaj ntais na. Zoo kawg. Lawv ua pob kws ces lawv xyov lawv rau tshuaj dab tsi tsis paub tsuag li los ua tsib rau xyoo no ua daim qub xwb no yeej zoo npaum li no li. Sab pem sab nrad ces lawv ua ntau tshaj plaws na, nyob rau peb lub lav Wisconsin no yog lawv ua pob kws thiab ua tau poov ntau tshaj plaws. Tsis tau mus lwm qhov seb lawv puas muaj ntau tab sis mas nyob rau lub lav Wisconsin no ces lawv ua ntau tshaj plaws na. Txoj kev no yog txoj kev mus rau pem Marshfield lawm ces nws tsis muaj ntau heev, sab mus rau Appleton Green Bay na mas pob kws lauj taum thiaj ntau na. Ces pem no ces ib lub zos me xwb ces lawv qhov twg zoo ua teb ces lawv muab ua teb tas li lawm. Qhov twg siab zog tsis txhawv dej xwb ces lawv muab cog pob kws cog taum tas li na. Yog muaj pob kws muaj dej nyab los nag li ib hnub ob hnub xwb ces dej nyab toov ua pas dej ces taum lauj, pob kws lauj tuag tas li ces lawv thiaj li tsis ua rau tej qho qis, lawv thiaj ua rau tej qho siab li no. Tej qho no ces nej pom no ces pob kws ces zoo tas tas na, siab tshaj yus na, ob tawm neeg na. Siab tas tas, sab pem sab nrad ces ntau tiag tiag li na. Pob kws mas ntau tiag tiag. Koog nram no los zoo tas tas li thiab na. Kho siab dhau lawm, hais txoj kwv txhiaj seb. Hnub no tshav ntuj kawg thiab pom pom huab tid zoo yam li yus tiab thas mas xaj xwb na. Niaj yev muab tsheb toom lawv tsheb hlau es tiag tawm tuaj, txog rab mi teb rooj lawv sib ntug no es txij leej tub kho siab lawv ua luam no es nim puas paub kam. Ntug zus lawv sib qa zus es txij tub yuav yuam tus ruam lawv suav tus neeg yuav mus ua lub niag luam lawv ua teb. Yog suab tsis zoo thiab tsis txawj ces lam seev ua si xwb na. Nej sawv daws hnov los xob xav li cas na. Thas mas xaj mas zoo tiag tiag. Kev mas zoo heev lauj, plom ntais rau pog tim qab ntug lawm xwb lauj. Sab khiav tom no nws muaj ob lais khiav na. Sab tom no nws muaj ob lais khiav, sab tod nws muaj ob lais khiav. Tam sim no wb txog teeb liab teeb ntsuab na. Qhov no ces yog txoj kev loj na. Txoj kev loj lawm. Tom qhov kev sib ncaim tod ces txog txoj kev 73 pais rau Saint Paul, Minnesota lawm na. Qhov no ces pais rau pem Marshfield lawm, pais pem lub zos Marshfield, niam tais yawm txiv nkawd nyob pem na. Wb pais saib niam tais thiab yawm txiv nkawd pem. Los tau ib hlis ntau no lawm nco nkawd kawg li na. Hnub no thiaj li hais kom kuv tus hlub wb tuaj saib niam tais yawm txiv nkawd na. Wb tuaj ntxov me ntsis tsam ib pliag niam thiab nkawd pais, niam thiab txiv nkawd pais hauj vawj lawm ces tsis ntsib nkawd thiaj tuaj ntxov na. Qhov nej pom ntawm no yog qhov chaw lawv muag tsheb na, muag tsheb npav na, tsheb npav xu kuj thiab tsheb rhuav na, cov no lawv coj los muag thauj khoom na. Qhov no ces pais rau pem nroog na, ces lem rau tom no ces yog pais rau tom ib lub me nyuam zos lawm. Lub nyuam zos tom no Hmoob muaj ob yig xwb na, yawm txiv thiab tus dab laug nkawd tawm tsev ces nyob xwb na, tsis muaj li na. tej zaum kuj muaj thiab tab sis muaj nyob deb lawm ces tsis paub, tab sis mas nyob ntawm qhov tuaj no ces tsis muaj Hmoob li na, Mes Kas nkaus xwb na. Tuaj ntev li no los muaj muaj kab mob ces twb tsis tau mus kawm ntawv li ces niaj hnub nyob xwb ces tsis paub lus Mes Kas li na, paub qhov yes ok no no xwb na. Lawv tej lab muag khoom mas o, loj tiag tiag lauj. Tuaj tom qab, yus tuaj tom qab ces dab tsi los paub qab tas li na. Lus los tsis txawj na, tsheb los tsis paub tsav na. Kho siab kawg na. Tej zaum nyob li ob peb hlis saum no yog tias lawv qhib mus kawm ntawv ces yuav tau mus kawm ntawv me ntsis ntxiv rau kom paub lus tso mam li thiaj li mus ua hauj lwm lawv thiaj yuav na. Tam sim no ces tsis paub lus li ces pais ua hauj lwm los lawv tsis au li na. Nyob ntawm peb nyob no yog cov zos me me li nej pom ntawm no xwb, zos tsawg tsawg li no xwb ces nws tsis muaj hauj lwm ua na, ces mus ua hauj lwm qab rooj tsis tau na. Yog nyob li Xeev Khuam ces muaj hauj lwm ntau ua, tab sis nyob ntawm no ces tsis muaj tab laj loj ua ces yus tsis laib mus ua hauj lwm. Yus tuaj tshiab ces tsis paub lus ces lawv tsis yuav na. Ces yog muaj Hmoob no ces yus pais ua ntawm tab laj Hmoob es lawv au yus ntawd xwb mas thiaj tau